Orang su salat, orang su mo salat. Papa pung ana salat dulu ya. Salat Jumat dulu ya. Fil akhirah. Pangeran. Wish. Wish, pintar e. Wish, paling pintar memang ini. Oh, sebelah situ. Oh. Om Faiz dia sholat, Om Faiz lia. Om Faiz lia dia sholat. Wish. Yang pintar tuh Om Faiz tuh. Ya, su lia. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pintar e. Bismillah. Ih, papa ana taru uang. Satu lai. Taru di kotak amal, cepat. Apa bisa? Sudah. Berdoa bagaimana? Amin. Pintar e. Kaka kacamata ini boleh? Jangan. Jangan. Uish. Eh, Queen. Eh, Queen. Orang ada mau hadrat, hadrat dulu.